أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين وعلى آله وأصحابه أجمعين، وبعد. قال المؤلف رحمه الله تعالى ونفعنا بعلومه في الدارين. باب أسباب الحدث. Ер ламаз карара доалаш дола бахьанаш белгалдеш дола баб да. هذا аьннар хьадоагӀа укх. هذا باب أسباب الحدث، أي المراد عند الإطلاق. Вай الحدث аьлча хьакхетадеш дар фукъахӀаша. Сразу ламаз карадалар кхетаду. Фактически الحدث ма аларе, дувцаш, но зӀамагӀа долаш дола хьадас хьакхетаду, وهو الأصغر да. ويعبر عنها, цох оал кхы а, بنواقض الوضوء оал. نواقض الوضوء аьлча, أسباب الحدث аьлча, الأسباب هي الحدث яхаш дола إضافة بيانية хила дезаш хул вай. Значит, фактически асбаб из хьадас да. Каждый царна юкъера сабаб, вот хьадас из да. Цхьаболчар йоах, أسباب الحدث аьлча лам маӀан да. أسباب للحدث аьлча. ХӀара дар хьадаса асбабаш да, тӀаккха хьадас цу тӀа вай дегӀачул тӀехьагӀа манӀ хул тӀаккха. المنع من الصلاة хул. Е الأمور الاعتبارية хул, маьждигашта хьатӀабоагӀаш цхьа болх ба, цу балхо манӀ ду. هي أربعة, диъ да уж сабаб. Хьадас диъ да. Диъ хилар таӀаббудийюн да, йоах имам Къалюбичо. Из диъ дар пайхамаро хьааьннад, кхы хац вайна, къияс де моттиг яц вай тӀаккха. أحدها خروج شيء من قبله أي المتوضئ. Е ламаз карадолаш волча сага хьалхарча Ӏовратах хӀама хьаараялар да, أو دبره, е тӀехьашкарча Ӏовратах. قال تعالى, Дала йоах: أو جاء أحد منكم من الغائط, шун цхьанне Ӏовратах хӀама хьаарадоале. Вот иштта хьа укх метташка цун маӀан. والغائط яхар-м المكان المطمئن من الأرض تقضى فيه الحاجة, хьашт кхоачашдеш лаьттах баьккха кӀоаг ба, хьаштагӀа оал-кх вай цох. سمي باسمه, из хьаштагӀа яхаш йола цӀи яьккхай, الخارج, Ӏовратах Ӏоарадоалача хӀамах аьннад из. Цу нажиса цӀи ца йоаккхаш, укхун цӀи яьккхай. Мужавара цига доландаь, мажаз мурсал оал-кх вай укхунах, мужаварат диландаь, укхаза хьатӀабаьккхад из. ТӀаккха фактически من الغائط аьлча, Ӏовратах хӀама арадоале яха маӀан да. المكان. المكان المطمئن من الأرض. المطمئن. ХӀа, مطمئن. Лаьттах Ӏочукхийтта баьккха кӀоаг ба из, аьннад из. مطمئن ала йиш йий? مطمئن аьннад. Иштта ала йиш йий? Ала йиш я, اطمئنان, مطمئن аьнначул тӀехьагӀа цхьа иштта дукхагӀа дега тем бара леладу из. Ну, укхун маӀан даха дезаш хул-кх из. طمأن яхача. طمأن, مطمئن аьнна, цох хьадоагӀаш да вай из. Фактически, المطمئن فيه яхаш йола хиннад из, ну, из فيه дӀа а даьккха, цу метташкара цун маӀанга хьаийцад из, بكسر الهمزة وفتحها деша йиш я вай из, йоах Къалюбичо. مطمئن ала йиш я вай, مطمئن ала йиш я вай. وسواء في النقض, из ламаз карадалара цхьатарра да, الخارج المعتاد а да, ший Ӏадатагахьа латташ долаш дола хӀама, كالبول, والنادر, цхьа наггахьа мара ца доалаш дола хӀама а да, كالدم, тӀаккха фу дале а, моллагӀа хӀама из дале а, ламаз карадаьлар цун тӀаккха. إلا المني, мани мел йоацачун. فلا ينقض, цу манес дохадац, الوضوء, ламаз карадаккхац цо. Масала, كأن احتلم النائم قاعدا على وضوء. Вот ер да-кх цун أن тафсирият да-кх вай. Ламаз карадолаш, Ӏохайна вагӀаш, хенаш Ӏо а дахка, иштта набаргӀа Ӏехавенна мани арайоале. Цунна далац из ламаз кара. ХӀана? لأنه يوجب الغسل الأعم. Цу ламаз карадаларга а дӀакхоачаш дола, доккхагӀа долаш дола гӀусл Ӏоттадеш укхо. А шин балхах боккхагӀбар Ӏоттадеш долчо зӀамагӀдар Ӏоттадеш дац. Вот из къаӀида я хьа из. ТӀаккха ما أوجب أعظم الأمرين بخصوصه لا يوجب أدونها معه بعمومه яхаш йола, вот из къаӀида я из. ТӀаккха ламаз кара хиларгахьа цхьа из хилац цунна тӀа. Хилац, ламаз лувчар тӀадежача хана, ламаз карадолча хана де йиш йолаш мел дола хӀама хьаде йиш йолаш ва ер ламаз ца эцаш. ХӀа, лувчар тӀадежача, яахьа меа вале ламаз эцар суннат дар хьона. А укхаза эцадеш вац цо хьа яахьа меа мара хьо зӀамига. Наб е вал-кх ламаз хана, Ӏайжа вал хьа, ламаз эцар суннат дар хьона. ца эцаш Ӏовижаш хьо метташка. Вот цу хӀамашкахь. А уже е пайда хул цунна цох, е пайда хул цунна цох. Да. وإنما نقض الحيض, хьайзо санна доккха даккха ламаз кара. Ӏанаж боккха болх Ӏобужбечо зӀамагӀа дар дужа дац ма аьннадарий, хьайзо боккха бар Ӏобужбой, цунца зӀамагӀа дар Ӏодужду. ТӀаккха из мишта хул хьа? مع إيجابه الغسل. Лувчар Ӏодуждежехь, тхьовра Ӏа йийсача къаӀидах духьал ма хулий из. Яъни къаӀидах тхьовра оттадаь жоп, цунна духьал луш да укхо ер жоп. Цо Ӏодужду хӀана? لأنه لا فائدة لبقاء الوضوء معه. Цхьаккха цига ламаз эцар хӀаьта сад аьнна цо хьабоалаш пайда бац. Хьайз долча кхалсага метташка ламаз эцар суннат да яхаш вопрос нет. ТӀаккха цхьатарра да цунна из кара долча хана, доацача хана укхун лувчар Ӏобежад, ламаз карадаьннад аьле оал хьайзо. ТӀаккха ولو انسد مخرجه, тӀаккха из нажас арадоалаш йола моттиг дӀакъовлаенна хуле. ТӀаккха انسد укхо аьлча, значит, цкъа болх беш хиннай Ӏоваьча хана. Цул тӀехьагӀа дӀакъовлаеннай яха маӀан да. А юххьанца Ӏоваьча хана-м жертвикаш дӀакъовлаенна хинна хуле, тӀаккха миччахьа метташкара из нажас хьаарадоагӀаш цунна хьайийлла моттигех Ӏоврат оал йоах Ибн Хьажара Тухьфатача. Кхы меттел багах цунна из доагӀе, мерача цунна из доагӀе, лергех цунна из доагӀе, хьаж юкъе цунна шланг арайоаккхе тӀехьа, иштта хьаяц. Цунах Ӏоврат аргда тхьовра, цига гӀолла арадаьннача нажас арадоаккхаш дола. Но аргдац ламаз деча хана къайладаккха дезаш дола Ӏоврат, цо кулг кхийттача ламаз дохкаш дола Ӏоврат, Мавардечо аргда аьннадар. Из Ӏоврат-м Ӏо вокх Ӏоврата дусаш да. ТӀаккха انسد аьлча цкъа болх беш хинна хиннад, тӀаккха дӀакъовладеннад. وانفتح مخرج تحت معدته. ЦӀонка кӀал, цӀонка гар яха маӀан доаккх из. وهي, из маӀидат аьлча, من السرة, цӀонкагара дӀайолаеле, من المنخسف تحت الصدر, дӀа накха кӀал кӀоага тӀа хьатӀакхаччалца моттигех оал маӀида. Желудок я-кх из? Желудок я. انفتح تحت السرة яха маӀан доал цун. ТӀаккха تحت المعدة аьлча, تحت السرة яха маӀан хул цун. Йоах, كما قاله في الدقائق, Дакъаикъа чу иштта аьннад из Нававийчо, из муӀтамад да хьона йоах Махьаллийчо. فخرج منه المعتاد, тӀаккха ер Ӏадатагахь арадоалаш дола хӀама хьаарадаьлар-кх цига. نقض, цо ламаз карардоаккх. وكذا نادر, цхьа наггахь мара ца долчо карардоаккх, كدود, нӀаьна арабаьннаб, في الأظهر. ХӀана? لقيامه مقام المنسد في المعتاد ضرورة. МуӀтад долчунгахь-м цун кулг метташка дӀа ма эттадийра, кхы де хӀама доацаш хадда. ТӀаккха فكذا في النادر. Надир долчунгахь укхун хьукм да аьле хьаттар ду вай из тӀаккха. والثاني йоах, يقول, цо йоах: لا ضرورة في قيامه مقامه في النادر. Укхаза-м дарурат доландаь оттадаьдар вай из йоах. А укхаза дарурат долаш хӀама дац, къияс дергдац вай. Къияс ца дича, فلا ينقض, значит, дов хургдац цун. Цо ламаз карардаккхац цун аьнна, шоллагӀа къовл да ШафиӀийчо. أو انفتح فوقها. ЦӀонкагара, или цӀонкагара, хӀана аьлча цӀонка лохера яр ма аьннадарий вай. Значит, цӀонка чу йоагӀа укхаза, цӀонка лакхера дар чу доагӀа укхаза. فوق المعدة да. Мишта? بأن انفتح في السرة, цӀонкагара, وما فوقها, цун лакхера хьайийллай. كما قال في الدقائق, иштта аьннад Нававийчо, ражихь да. وهو الأصل, дар хиннача хьалехь, منسد, дӀакъайлан латташ. أو تحتها, цӀонка лохе хьайийллай, وهو منفتح да, ший Ӏоврат болх беш да. Но из доллашехь шланг хьаараяьккхай. فلا ينقض الخارج منه المعتاد في الأظهر. Ӏадатагахь хьаарадоалаш долчо ламаз карардаккхац, вокхо хӀаьта вет мишта доаккх тӀаккха. Значит, цӀонкал лакхагӀа из хинначул тӀехьагӀа как будто Ӏетташ санна мара дац, из нажас да, но ламаз карардалац. ХӀана? لأنه من فوقها بالقيء أشبه. Ӏеттара тарагӀа да из. Санат из Ӏеттара тарагӀа. إذ ما تحيله الطبيعة, тӀабиӀато хийца хӀама, تدفعه إلى أسفل, лохехьа ӀокӀалдоаккх цо цӀонкал. أو من تحتها, цӀонка лохера хӀама йийла ярий из? Йийла яр. لا ضرورة إلى مخرجه مع انفتاح الأصل. Е ший Ӏоврат болх беш долча хана цӀонка лохе из хьаелла езаш Дала хьакхалла цига хӀама дац. ТӀаккха вож болх беш хана из яккхар лархӀаш яц, алгӀа кхелац аьлча. والثاني йоах, ينقض, дохаду цо йоах. ХӀана? لأنه ضروري الخروج. Цхьаннахьа гӀолла хьаарадала дезаш да нажас да. تحول مخرجه إلى ما ذكر. Цудухьа тхьовра из хьаараяьккхача гӀолла, е сани хьанен духьал додаш да, е осле дар дӀакъовладенна латташ, е ЦӀонка лакхера из хьайийлача яхачун духьал доацанна да ер. ХӀана аьлча цхьаннахьа гӀолла нажас хьаарадала дезарий йоах? Дезар. Лакхе гӀолла хьаараяьккхачул тӀехьагӀа цох хьахилар хьона из Ӏоврат йоах. Значит, цига гӀолла хьаарадаьнначо ламаз карара доаккх вай. وعلى هذا, укхун тӀа вай дегӀача, لا ينقض النادر في الأظهر. Надир долчо дохадац. Укх сани тӀа вай дегӀача, хӀана аьлча дарури долчо мара дохадац аьннад цо. ولو انفتح فوقها, цӀонка лакхера хьадийлад, цӀонкагара хьалдийлад. والأصلي, вож Ӏоврат, منفتح, болх беш да. فلا نقض, цига-м цхьаккха хилаф йоацаш, дохадеш дац хьона йоах цо, из-м كالقيء, аьттув тара да вай. وفيه وجه, цигахьа а боагӀа хьона цига-м цхьа ваджхӀ йоах цо, أي وجه بالنقض аьнна хул из. Иштта на практике, тӀаккха иштта хул ма хулий йоах, хетаргахьа, из кӀалхардар болх беш хилча, из цхьаькха из хьайийлаш. На практике хилац из хетар. Хилац, хӀана аьлча дукхагӀа из вай цига хулаш хана хӀанз бӀаргадайначох. Да, цу мочевой кӀезига моттиг йолча, шланг хьаараяьккха моттиг нисло-кх. Цхьаболчо прямо цӀонкагара йоаккх, дукхагӀа цӀонка лохе йоаккхаш, цхьаболчо лакхе гӀолла яьккха моттиг нисъелла тарлу, масала, лоро. Вот тӀаккха фу де деза? ДӀакъайле хул обязательно. Вож дӀакъовлан да. ХӀаа, болх беш дац. ХӀаа. А вдруг нисло йоах укхо. Операци яй-кх хьона йоах. ТӀаккха фу де деза? Цхьа жоп тӀа деза. وحيث قيل بالنقض في المنفتح. Масала, аз хьадийлача метте дох яхаш да хьукм хьаийцар-кх вай любой метте. ТӀаккха хьукм малагӀа дар да укх? ЦӀонка лохера дале, лакхера дале, из дох аьнна вай хьукм мел деш метте, цун Ӏоврата хьукм дӀалургдий вай цун? فقيل, йоах, له حكم الأصل. Асли долча Ӏоврата долаш да хьукм да укхун йоах. Из фу дар? من إجزاء الاستنجاء فيه بالحجر, кхера хьакхача тоъаш хулар. Кхы, وإيجاب الوضوء بمسه, цига кулг дӀатехаш ламаз карара доалар. والغسل بالإيلاج فيه, цу чу ийлаж дарца лувчар Ӏаттажар. وتحريم النظر إليه فوق العورة, хьажар хьарам дар цига Ӏоврата лакхе гӀолла. Яхаш да, е хьукмаш дар-кх ший законни Ӏоврата дараш. Укхун да ераш йоах. والأصح, ражихь дар, المنع, дац цун уж хьукмаш. ХӀана дац цун уж? لخروجه عن مظنة الشهوة. Ӏовратагахьа долаш да шахӀват яхаш да, из хӀама укхаза дац, из дегабоам укхаза бац. Кхы, وخروج الاستنجاء بالحجر عن القياس. ХӀана аьлча, вудуъагахьа мел долаш да белхаш таӀаббудий да. Къияс де йиш я, таӀаббудий аьлча, Даьла Элчано хьааьннача тайпара хьадар мара, цхьан хӀаман вож хӀама дӀатар де вариант яц цига. ТӀаккха Ӏоврата мара истинжаъ дена дацар, кхычахьа нажас дӀадоаккхача метте истинжаъ къияс де бокъо яц вай. ХӀа, тӀаккха дӀадаьлар вай из, тӀаккха الاستنجاء بالحجر яхар, فلا يتعدى الأصلية, асли долчун из дӀатӀера доалаш дац, цигача мара йиш яц из. أما асли дола Ӏоврат тӀаккха, فأحكامه باقية, цун ахькамаш-м долаш да, кулг кхеташ ламаз дохар а, йихи мел диса. Из чакхдаьлар. ولو خلق الإنسان, саг хьакхеллав-кх Дала, مسدود الأصلي, е ший асли долаш да Ӏоврат болх беш дац, дӀакъовлдан да. ТӀаккха, فمنفتحه, цу моча метте хьадийлар-м, из كالأصلي, асли дар мара да. МалагӀча хӀамангахьа? في انتقاض الوضوء بالخارج منه, цигара хьаарадаьннача хӀамо ламаз карара доаккхаш хилара. تحت المعدة, цӀонка лохе дале а, كان أو فوقها, цӀонкагара лакхагӀа дале а, цигахьа башха дац. Хьаарадаьннар надир дале а, деце а. والمسدود тӀаккха. Из дӀакъовлдан латташ да Ӏоврат тӀаккха. Из-м كعضو زائد من الخنثى. Хунсай шоллагӀа йолаш йола маьже мара да, малагӀа яр ховш да. ТӀаккха фу хул тӀаккха цу тӀа вай дегӀача? لا يجب بمسه وضوء. Цох дӀахьокхалца ламаз карара далац. ولا بإيلاجه أو إيلاج فيه غسل. Цу Ӏовратаца кхычун вужар гӀаттар хилча, укхун хилча а, лувчар Ӏаттожац. قاله الماوردي, ер аьннар имам Маварди ва. А Ибн Хьажара йоах Тухьфата чу: وفيه نظر, бакъдац хьона из. Йоах. وفيه نظر аьлча, هذا قول فاسد. Фасид да ер къовл, хӀана да из фасид? لبقاء صورته, цун сурат чу долча тайпара юхе дисад. ТӀаккха фу ду цо? فينقض مسه, цох дӀахьокхалца ламаз карара доал, дерригаш долаш да хьа из, аьннад цо. Вокхун уж хьукмаш совцаргдац вай тӀаккха. Вокхун соцар фуд хьай, цига хьаараяьннача хӀамо ламаз карара далар мара дац. قال في شرح المهذب чу аьннадар йоах Нававечо: ولم أر, сона бӀаргавайна вац, لغيره, цхьаккха саго, ер къамаьл деш, Мавардечо даь къамаьл. تصريحا بموافقته, цо аьннача тайпара да аьнна а, أو مخالفته, дац аьнна а, йоах. Как будто подтверждать деш санна дӀавахав Навави. Сона-м вайна ва, йоах Ибн Хьаджар. Хьанехко йоах, хьанехко йоах, хьанехко йоах, аьнна, Тухьфата чу йоккха бахьс яьй цо, а имам Мавардичо дийца къовл, قول فاسد да вай мазхӀабага, основани йолаш дола къовл дац. МуӀтамад да, латт лакхе. Латт. Селача ӀотӀайоагӀар муӀтамад да, хӀанз дац хьона муӀтамад, йоах Ибн Хьаджара. Теша ма тешалахь. ТӀаккха цох йоккха бахьс яьй Ибн Хьаджара Тухьфата чу. Из хилац аьннараш а, цун мазхӀабагахь йолаш йола оагӀонаш а, и дӀа мазхӀабагара накъал даь хьадоагӀаш дола из хӀама доацарг а, цхьаькха цхьан къаӀидата ӀотӀайоагӀа цун из доацарг а, иштта бакъахьа хийттад цун из, иштта бакъахьа хийттад аьнна хила дезаш да-кх цо из, яхаш санна маӀан доал цун тӀаккха. ТӀаккха къалибача хӀама аьннадий? Аьннадац. الثاني, шоллагӀдар زوال العقل да. زوال العقل аьлча زوال التمييز да. ТӀаккха хӀама къоастадеш хилара из дӀавалар. Мишта? بنوم, наб ярца дале, тхьайса, أو غيره, кхыча хӀаманца дале. Кхыча хӀаманца мишта хул? كجنون, хьаькъал дӀа а даьнна эгӀар хьаттарца а, أو إغماء, чоппен хьаькъал дӀакъайладаларца а долаш дале а, أو سكر, вахарца дале а. ТӀаккха из тамйиз дӀадаларца ламаз карадаьлар. ТӀаккха наб еш вагӀаш, тхьовра Ӏохайна вагӀаш доаца цхьа куц мел доацар. والأصل, далил, في ذلك, хӀана аьлча, фикъхӀагахь дукха والأصل فيه كذا мел оалаш хана, والدليل فيه الكذا аьннадар вай из. حديث أبي داود дийца хьадис да, وغيره: العينان, сом хилар, وكاء الصه, Ӏоврата чура хӀама арадоаладалац аьнна лорадеш да. ШоллагӀа, хӀама арадаргдоацаш лорадеш да аьнна маӀан даьккхад. فمن نام, ше наб яьчо, فليتوضأ, ламаз эца деза. Но Абу Давуда чу хьадоагӀа риваят: وكاء الصه العينان аьнна да. Из иштта хьадоагӀар. وكاء хьахой ба яхар мо хӀама да-кх из? Да, хӀана аьлча, лугӀатагахь وكاء яхачун хӀама да, тӀаргга, да, чӀоагӀа шод ба. ТӀаккха цу хьисапе сом волча хана цун маӀан мишта дац цун, цу хьисапе сом волча хана хӀама хьаарадалийтац Ӏа. Арадала эттача йоах цо. А тхьайсача уже арадаьннадий деций хац хьона, цудухьа наб е еза. Ламаз эца деза. Хорошо, وغير النوم, наб йоацаш мел дар тӀаккха, مما ذكر أبلغ منه, кхы а чӀоагӀагӀа да. Эггара цу тамйиз дӀадалара кӀезигагӀа наб ма яр ер. Набара а карадоалаш хилча, إغماء, سكر, جنون хӀета-вета а доал. أبلغ منه في الذهول, из кхетам дӀабалар, из лорадар дӀадалар. ЧӀоагӀагӀа да из. Укхул фу дар вай из? الذي هو مظنة أو مظنة لخروج شيء من الدبر, делахь, цхьа фо арадаьннадий хьох тӀехьашкара Ӏовратах яхаш йола из моттиг ерциг. كما أشعر بها الحديث. ХӀана аьлча хьадисо хьахайташ дар из маӀан дар. Сенна? Из الصه яхаш дола дош الدبر маӀан ма дий, وكاء الدبر аьннадар цо. Значит, тӀехьашкара Ӏовратах фо арадаргдоацаш яха маӀан хилар цун эггара хьалха. ووكاؤه حفاظه عن أن يخرج منه شيء لا يشعر به. Укхунна ха а ца ховш хӀама арадаргдоацаш яхаш дар. والعينان яхар كناية عن اليقظة дар, сом хилар яха маӀан хилар цун тӀаккха. إلا نوم ممكن مقعده، أي أليتيه من مقره, хаьнаш Ӏо а дахка, Ӏохайна вагӀача саго яь наб мел йоацар. فلا ينقض, цу набаро ламаз карадаккхац. ХӀана? لأمن خروج شيء فيه من دبره. ТӀехьашкара Ӏоврата чура фо арадаьннадац. Из даргдоацаш хилара цигахьа тешам ба, مظنة дац. ولا عبرة, теркал деш дац, باحتمال خروج ريح من القبل. Делахь хьалхашкара Ӏовратах фо арадаьнна хила тарлой яхар хьаэцац вай. ХӀана? لندرته. Наггахь мара хулаш дац, والنادر كالمعدوم, къаӀида яр вай. Наггахь мара хулаш доацаш дола хӀама лоархӀаш дац. ولا تمكين, хаьнаш Ӏо а дахка наб яьй яхачарна юкъе чувагӀац хьона, йоах укхо, لمن نام على قفاه, Ӏаркъал Ӏовижа илар. ملصقا مقعده بمقره, хатта хаьнаш ӀотӀадаь ила вале а. مقر яхар из вагӀа моттиг я. Е из вагӀаш йола, Ӏохайна вагӀа, Ӏовижа йола моттиг из я из. Булкаш ӀотӀаехка моттиг я. Е, булкаш ӀотӀадаь вагӀе а хӀама хилац йоах. ولا لمن نام قاعدا, Ӏохайна вагӀа вар, но وهو هزيل, гӀийла ва чӀоагӀа. Мишта гӀийла ва? بين بعض مقعده ومقره تجاف. Ӏохайна вагӀаш лаьтта цун юхе хийра моттигаш я, геттара гӀийла волаш, хийра да. ГӀийла вар цхьаннахьа веза. ЛоархӀаш вац укхаза тӀаккха метта. الثالث, кхоалагӀдар, التقاء بشرتي الرجل والمرأة. Да кхалсаги маӀасаги ши цӀока вӀашагӀ хьокхадалар. Ховш хьокхаденна а, ца ховш хьокхаденна а хул из тӀаккха. قال تعالى، قال الله تعالى, Дала йоах, далил ер да: أو لامستم النساء, шо кхалнахах дӀахьокхалой. Е кхалнах шох хьахьокхалой, шо вӀаший хьокхалой, яха маӀан доал. أي لمستم маӀан да ер. لامس яхар укхаза فاعل، فعل маӀан я тӀаккха. ДӀахьокхалой яха маӀан доал. كما قرئ به, цхьа къираат иштта доагӀа цун ворхӀаннена юкъера. А واللمس яхар الجس باليد да, кулг дӀатӀатохар да. كما فسره به ابن عمر, теха тафсир да из, رضي الله عنهما. А والمعنى في النقض به, тӀаккха малагӀа маӀан да цунгахь хьадоалаш дар кулг дӀакхийттачул тӀехьагӀа ламаз дохаш хилара? Из أنه مظنة للالتذاذ, иштта чам эцара дегабуам бар ба цунгахь. المثير للشهوة, а цу мазиннато цу шахӀват хьалхьоаду. Цудухьа шке ламаз карара доал цун, аьнна, из да вай из. ТӀаккха кулго из деш хилча, ومثله, кулг санна да-кх хьа тӀаккха, في ذلك باقي صور الالتقاء, юхе диса цӀока. ТӀаккха фу ду, فألحق به, кулг дӀатехача морг а ду оал. ТӀаккха фу аьннад цо, فأطلق عليه في الباب اللمس аьннад. Ламс фактически кулг дӀатехача мара алац, توسعا, мажазан цӀока дӀахьокхадаларах ламс аьннад. Но إلا محرما, кхоачара кхалсаг мел йоацар. فلا ينقض لمسها في الأظهر, цох дӀахьокхалуш цо ламаз карара даккхац. ХӀана даккхац цо из? لأنها ليست محلا للشهوة. ХӀана шахӀвата махьалл яц из. Начале хьаэтта долаш дола хьукам метташка кхоъ ма дарий, вот ламс накъз да, дац аьнна за а дар. Да аьннадар ШафиӀийчо къадим къовлгахь. ТӀаккха из да яхачара из юхаваьннав. А мазинна да яхар маликия, хьанабала, цул тӀехьагӀа жадид къовл дар ШафиӀийчо. Мазинна дац аьннадар хьанафитачар. Е накъз дац, ولا مظنة للنقض дац. А маликият, ШафиӀийт башбаьннар хьал теркалдергда, е махьалл теркалдергда аьннад. Махьалла шахӀвата мел йоацача метташка из дац йоах ШафиӀийчо, наша кхоачаш кхалнах арабаьлар вай. А хьал теркалдергда йоах маликийчар. ДӀахьокхалуча шахӀват хинна дале, дох, хинна деце, дохац. Яъни иштта махьрам яле а еце. Махьрам яле а еце йоах цар. ДӀахьокхалой хьо, шахӀват хуле дайхара. Ца хуле дайхарзар. А цига ювцар мазиннат, махьалла шахӀват хила еза йоах ШафиӀийчо. Укхаза махьалл яц йоах шахӀвата. Хьона шахӀват хинна дале а, хинна деце а дохац хьа. ХӀана аьлча махьалл яц, укхаза теркал езар махьалл я. А, яц йоах вокхар, дӀадар да. А хьо ма варий хьо аьннар йоах. جمع بين الأدلة аьннадар Ӏа йоах, аьннадар. А Ӏаишата барт баьккха да ма эттавар пайхамар. Эттавацар йоах ШафиӀийчо, бакъ дац из. Вот из яхар из. А из бакъ хилча-м маликият раъй раджихь деш, шариӀатска йоаккхаш хинна раджихь деш чакхъялийтац хьа фикъхӀул мукъарангахь. Фактически далилга хьежача раджихь хул. Хьадис даӀиф да деций, даӀиф? ШафиӀийчар массанена заӀиф да йоах из. А дац йоах вокхар, даӀиф. Тха наькъаш да йоах, ер даӀиф дац, ер тха боккхийча наха леладеш дар йоах. Тхьовра денз царна оаха Ӏамал еш да. Ер бакъ хиннар тхона ха а хов. А цун поддержка шиъ кхыдола да цар сахьихь хьадис. Ӏаишата кӀувста хьалхашка хьал хьалъижа уллаш яр. Сужуде волаш хана бӀарг дӀатӀаоттар, хьалъайлора из. Сужуде ваха юха хьавоагӀар. Носкеш йийхай йоах. Пайхамара или коч юхаш хиннай йоах Ӏаишата. Ихьтимал дий хьа да, а ихьтимал долча метте далил хилац хьа метташка. Дар дувца доацар, хила тарлу яхар оаха къоабалдац цун йоах воша. Иштта хьа ШафиӀийчар объяснени. لأنها ليست محلا للشهوة яц. والثاني, шоллагӀа къовл да-кх ШафиӀийчун, الأظهر аьлча, мукъабил асар ШафиӀийчун къовл ма дарий. Хьанафияташ да ер, цар йоах, ламаса яхар جامع маӀан да. لامستم النساء, кхалсагаца вожар гӀаттар хилар. Кулг кхийтта дале а деце а. Кулг кхийтта, из лоархӀаш дац йоах, жимаӀ хиннад, хиннадац. Аята дийцар из да йоах. Из ала бокъо яц цун йоах ШафиӀийчо, хӀана аьлча Ӏабдуллахь бин Ӏумара тафсир техад, сахьабечо тафсир техача иджтихӀад де бокъо яц хьа. Ер иджтихӀад дац, тафсир да, тафсир как будто марфуӀ хьадис санна да, хӀана аята тохаш дола тафсир сахьабечо мавкъуф хинначул тӀехьагӀа пайхамара йоах яха маӀан дола. Пайхамара йоах яха маӀан ма дий укхун йоах, хов сона йоах Абу Хьанифа. Хов сона, ну, ер иштта да. ХӀана аьлча, аз цу хьадисал хьалхадоаккх хьа захӀир долаш да аята маӀан, сона захӀир долаш маӀан, ай, захӀир дола маӀан кулг дӀатохар ма дий яхаш, из тхона бакъ из барг. Но, алхьамдулиллахӀ, оал-кх вай, шариӀато хьайла наӀараш. Деррига яхар Даьла хул тӀаккха. والثاني ينقض لعموم النساء في الآية. Фактически аята тӀара захӀири маӀан хьадаьккхачул тӀехьагӀа, ал-джинсан тӀа кхалсаг мел яхачох зӀамига а йоах, кхоачар йоацаш, шахӀват хиннадале а, хинна деце а, берригаш кхолладал хьа из. Но ШафиӀийчо фу йоах? والأول, ШафиӀий вакхар, استنبط منها معنى, йоах цо, цу аятагахь цхьаькха цхьа маӀан чудоал цига, йоах, укхо шоана бӀарга ца гой. Цо фу дир? خصصها, хьакъоастадир цо из. Хьакъоастадир цо из. Фу оал вай цох? Из нассах маӀан хьадаьккхар вай, цу маӀано тахсис дир насс, Ӏумум Ӏохластар цо. ХӀана аьлча, шахӀват хьоадеш долаш дола дегабуам цу чу балар, из дар аятах лайнар яха маӀан. والمحرم من حرم نكاحها, йоалаяр хьарам долаш яр из, но بنسب, тайпа бахьан долаш, أو رضاع, воккхавар бахьан долаш, أو مصاهرة, уст-цӀаьшкара оагӀув бахьан долаш, уст-нана, фусам-наьна йоӀ. Уст-йиша-м жамӀ мара дацар хьарам. Дацар. Цудухьа элчан ноаной чу багӀац цӀихунча. Вай бусалба наьха ноаной ма бий уж, цхьаккха сага уж боалабе бокъо яц, но кулг кхийча ламаз доах. ХӀана? Насаб бахьан долаш, радаӀ бахьан долаш, мусахӀарат бахьан долаш дацар тахьрим. Цу кхаь хӀамах цхьа хӀама бахьан долаш тахьрим дар, цох мара ала ца из махьрам. Из محل للشهوة яц аьнна йийца йолча моттиге, йоах ШафиӀийчо. وسيأتي بيان ذلك في النكاح. Из тӀехьа Ӏодувцаргда вай, йоах укхо. Дика да, аято хьавийцар ламис мара мича вар, кулг дӀатӀахар мара мича вар. ХӀана, муфаӀалат дацар, фаӀала маӀанга да аьнна, ламаса хӀама оттадаьдарий, оттадаьдар. А малмуса фу де деза вай тӀаккха, йоах. وهو من وقع عليه اللمس. Из кулг шийх хьакхийттар. رجلا كان أو امرأة, кхалсаг яле, маӀасаг вале. كلامس, морг ва. Ламис аьнначул тӀехьа الفاعل للمس яха маӀан доаллар цо, цудухьа шке ламисат ала дезаш хилац цига кхалсагах. Значит, الفاعل للمس, ламс хьадаь волаш вола саг. Кхалсаг из яле, маӀасаг из вале. Из морг ва في انتقاض الوضوء, цун ламаз дохаш хилара, في الأظهر. ХӀана? لاشتراكهما, шаккхе юкъе ва, في لذة اللمس, из цӀока дӀахьокхадолча хулаш болча чама. كالمشتركين في لذة الجماع, вижар гӀаттара хулаш бола чам санна. والثاني, из йоах, لا ينقض, дохадац цо ламаз. ХӀана? وقوفا مع ظاهر الآية. Аята тӀа хьавувцаш вар кулг дӀатӀехар мара вацар. في اقتصاره على اللامس. ЧӀоагӀа да дийца, чӀоагӀа къовлам да дийца. ЧӀоагӀа цудухьа, Ацар аьлча цо. Ацар аьлча духьал доагӀар далил чӀоагӀа хул цун, фактически ШафиӀийчун бух ма барий хьа. ЗахӀир долаш дола аята тӀа саца везаш вар хьо, дополнительно цу тӀара Ӏодоаккхаш цхьаккха далил ца хилча. Фактически йоах цо, ер Ӏолох даккхалам дац ер далил. Хьажаш дий хьона дацар, но да из, йоах ШафиӀийчо. Хьааьнна деций цо? Цу муш метте фу де дезаш хул аьлча, къамаьл дар ши ва шаккхе кӀа. Цкъа ер аьннад цо. А хьажача фактически вайна Ӏояхка йолаш йола цу усул фикъхӀа тӀа хьажача-м шоллагӀдар ражихь деш ма дарий из, хӀана, الوقوف على ظاهر الآية аржахь долаш дола тафсир дар. А укхаза цхьаькха хӀана аьннадац цо аьлча, йоах Ӏали ЖумӀата, بما قام عنده من الأدلة. Цо хьа ца оалаш, цунга хинна цхьаькха далилаш дий, йоах. Цар хьатахсис даьд. Просто вайна хац, йоах. Иштта ала дезаш хул хьо, йоах, мишта хилар аьлча. ولا تنقض صغيرة. ЗӀамига чӀоагӀа кхийтташ дохац. Из малагӀа я? من لم تبلغ حدا تشتهى. Из шахӀват яхаш доацанга хьалкхаьча йоацар. Из ламис, малмус определить мишта веза из? ХьалхагӀа шаккхе ламис волаш моттиг нийслу. Цудухьа шке шаккхе ламис мишта хана хул, цхьатарра шиннега ши кулг хьавӀашагӀтехача. Шаккхе ламис ва цу хана. ЦаӀ, масала, ши кулгаш доал деш хиннав, шоллагӀчо кулгаш дӀа-хьа ихтад, масала. ХӀаа. Из ва-кх из ламис, веций? Хьалха вош хьатӀатохаш, хьо волча хьатӀавоагӀаш воацаш, кулг дӀатӀатехар ламис ва. Но шаккхе кулгаш вӀаштӀехьар-кх, «Ассаламу Ӏалайкум», «Ва Ӏалайкум салам», вӀаштӀехьар-кх. Цох хьахилар вай из. ШахӀват доацанга кхаьча йоацаш йола, вот 6 шу даьлча, 7 шу даьлча яхача моттигашка, ну, Рамалечо йоах, шераш оттадац вай цига. ШахӀват доацанга кхаьчай, кхаьча яц. Кховчарга хатта хоза. وشعر, чо кхийттача цо а дохадац, وسن, церго а, وظفر, мӀаро а, في الأصح. ХӀана? لانتفاء المعنى في لمس المذكورات. Тхьовра ражихь долчунгара маӀан хьа ма даьккхадарий, مظنة للشهوة, аьнна, а акхарга из маӀан дац. А маӀан Ӏиллат ма дий тӀаккха уже. عند الشيخين яхар да, РафиӀий, Нававий. РафиӀий, Нававий хул фикъхӀагахь, тӀехьа ӀобоагӀачар عند الشيخين мел оалаш хана. ХӀа, шинне йоах, РафиӀийчо йоах, аз ма аргдац из вообще да дац. كالجمهور йоах тӀаккха. ХӀа. Цу муш метте фу ду, шин шайхо яхар да чӀоагӀа оал. Значит, Нихьаята чу, Тухьфата чу, Ибн Хьаджара Рамали чу хьа мел даь долаш дола къамаьл ШафиӀий мазхӀабага муӀтамад ма дарий, шин шайха духьал мел доацаш хана. Хо. Муттафакъ, шин шайха духьал дахачул тӀехьа уже, извини, Рамали. Яхар деш гӀолла, хьо воккха ва, ну, дада яхар, дада яхар шоана. ХӀана, لأن أولها, хьалхардар, شعر. Фу яр, صغيرة, зӀамига йиӀиг, зӀамига йиӀиг. ليس محلا للشهوة яц. ШахӀват хулаш йола махьал яц. А махьал мел йоацача метташка хилацар вай из. А وباقيها, юхе дисараш, شعر، سن، ظفر яхараш, لا يلتذ بلمسه, цох дӀахьокханув аьнна чам эцаш хӀама дац. وإن التذ بالنظر إليه, бӀарахьежача хоза хете а. Мос хӀама. Мос хоза церг, хоза хет. والثاني, из йоах, ينقض, доах хьона, йоах. نظرا إلى ظاهر الآية. Аята фу йоах, кхалсагах дӀахьокхача, хьокханув хьо, кхалсагах хьокханвац, хьокханув хьо. ДӀадехад хьа ламаз, йоах. في عمومها للصغيرة, зӀамигачунга дӀакхоач, وللأجزاء المذكورة, цун дегӀа тӀа мел йола жузъах дӀакхоач. ويجري الخلاف, ер хилаф латташ я, في لمس المرأة, кхалсаг дӀахьокхаелча, صغيرا, зӀамигача кӀаьнка, لا يشتهى, шахӀват дарже кхаьча воацаш ва. ذكره, Нававийчо хьоахадаьд из, иштта في شرح المهذب чу, عن الدارمي чу йоах. ولا نقض, ламаз карадалац, بالتقاء بشرتي الرجلين, шин маӀа сага цӀокаш хьокхаделча, والمرأتين, шин кхалсага дар хьокхаделча, والخنثيين, кхалмаӀа воацачун дар хьокхаделча. والخنثى والرجل والمرأة, цар дарж хьокхаделча. Цар шоайла дохац, дохац? Дохац. ХӀана аьлча, шоайла кхийттача хана ши маӀа саг ва или ши кхалсаг ва аьнна да. МаӀа сагах дӀакхийттача цун маӀа саг ва, маӀа саг оал, кхалсагах кхийттача кхалсаг оал. Хо. Цун вообще ламаз карадалац, цунга дӀакхийттача яхаш йола положени цун тӀа. Но укхаза вувцаш вар малагӀа вар ва, خنثى المشكل. МалагӀа вар ва ховш воацар. Маьре ваха йиш йолаш ва, саг йоалае безам боагӀа, бер дергдолаш ва, бераш дайтадолаш ва яхаш да из. Шаккхе Ӏоврат болх беш да. А мудахь вар-м уже хайнад лораш анализ оттаяь, вож вокхун маьже да, совнагӀа йола маьже я, ер или маӀа саг ва, или кхалсаг я. И укхундар-м уже хьукам ховш да. والبشرة яхар ظاهرة الجلد, тӀера цӀоках мара алац вай тӀаккха. Из да из тӀера цӀока, بشرة яхар. الرابع, диълагӀдар, مس قبل الآدمي, Адам тӀехьенах волча сага хьалхашкара Ӏовратах дӀахьокхавалар, тӀоара йикъ. ذكرا كان, маӀа саг вале, أو أنثى, кхалсаг яле, من نفسه, ший Ӏоврат дале, أو غيره, кхычун Ӏоврат дале, ببطن الكف, тӀоара йикъ. الأصل, далил, في ذلك حديث الترمذي وابن حبان وغيرهما. Цар дийца хьадис да-кх. Элчано йоах: من مس ذكره, ший хьалхашкара Ӏовратах хьокхавалар. وفي رواية فرجه аьнна доагӀа, ذكره аьлча маӀа сага дар мара мича хулар. А فرجه аьлча маӀа сага, кхалсага хул. فليتوضأ, ламаз эцалда цо. ХӀана аьлча карадаьннад цун яха маӀан даьлар цун. ХӀана амр вужубан аттахь ма дезарий, вужубан дале, значит, накъс хиннад, значит, массо накъс ду. والمراد المس ببطن الكف хул тӀаккха, тӀоара юкъ мара хилац укхаза ювцаш яр. Сенна? لحديث ابن حبان дийцача хьадисо тахсис даьд цун. إذا أفضى أحدكم بيده إلى فرجه. Цхьанне тӀоара юкъ Ӏотиллача аьнна да, إفضاء тӀоара юкъах мара алац. وليس بينهما ستر, пордув юкъе йоацаш, ولا حجاب, пордув юкъе йоацаш, فليتوضأ, цо эцалда из ламаз. ТӀаккха المطلق يحمل على المقيد яхар из да из. Лакхе Ӏодийца кулг аьлча, деррига кулг чудоагӀар, шоллагӀчо тӀоара юкъ аьннад, хӀа, лакхе дийца кулг тӀоара юкъ мара хилац хьа тӀаккха. ТӀоара юкъ дӀахьокхаделча. Аз вай чӀугар кхийтташ дохе яхар, аз просто къияс даьд дий тӀа? Из хьатӀакъияс даьд вай укхун. Хьадис доаладаьд цига цхьаболчар хьа. والإفضاء لغة المس ببطن الكف мара дац. А лугӀата тӀара Ӏоваллалца хьо шарӀан дополнительно маӀан мел доацаш хана. ومس الفرج من غيره أفحش من مسه من نفسه. А дика да, хьадисо вувцар-м хьо хье мара мича, хьай Ӏовратах кхийттача ма йоагӀар, хӀана дамир цу шахсага ерзаш я. А цун маӀан дар йоах цо الفحش, ирча болх ба из. А кхычун чу тохар кхы а ирчагӀа да йоах. Укхаза дохе хӀаьта цига хӀаьта бетта дохар. ХӀана из кхы а ирчагӀа да? لهتكه حرمة غيره, кхычун хьурмат доадаьд Ӏа цун Ӏовратах кулг теха. ولهذا, цудухьа шке, لا يتعدى النقض إليه, цунна ламаз карадалац. Ӏа цун Ӏовратах кулг техад аьнна, цӀока дӀахьокхалуш ламаз карадоалачарех из веце. Вот, ну. Ӏовратах луш дар именно закар мара ма йий из, ай? Хьалхашкара Ӏоврат маӀа сага именно закар я, уж, вож бурилгаш яц. Масала. وقيل, йоах, فيه خلاف الملموس, йоах, وقد تقدم. وقبل المرأة, из кхалсага Ӏоврат хьалхашкара дар, الناقض مسه, цох дӀахьокхалуш ламаз карадоалаш дола ملتقى شفريها да, из ши борд вӀашагӀкхеташ йола моттиг. وذكره في شرح المهذب чу хьоахадаьд из. قال, аьннад цо, فإن مست ما وراء الشفرين, цига арахьа кхетам, لم ينتقض, дохац ламаз, بلا خلاف, цунгахьа-м хилаф яц, аьннад. Бира дийза да? Да. Саг аьнна, зӀамига, воккха, башха дац. وكذا, иштта да хьона في الجديد حلقة دبره. ТӀешкара Ӏоврата чӀуг. А къадимагахьа ШафиӀий, а хьадисагахьа, хьадисара хьалхашкара Ӏоврат мара дацар. Цу тӀа Ӏе деза вай, аьннад. Да из, йоах цо, хӀана аьлча, фухьш дар Ӏиллат, йоах цо. Укхазахьа фухьш долаш да, аьннад цо. أي الآدمي قياسا على قبله. ХӀана? بجامع النقض بالخارج منهما. Уж шиннех арадаьннача хӀамо цхьатарра дохадора, дохадора. ДӀатӀакхийтача цхьатарра дохаду тӀаккха. والقديم, йоах, لا نقض بمسها. Дохац, йоах, хӀана? وقوفا مع ظاهر الأحاديث السابقة. Хьалха Ӏодийца хьадисаш захӀире хьалуча маӀан тӀа Ӏе деза вай. ХӀана аьлча, في الاقتصار على القبل дар хьааш. А къияс де йиш мичара вай укхаза, а вал, نواقض الوضوء гахьа укхаза чу къиясаш да мишта дар? А сенна деш да Ӏа ер къияс? Фактически къияс дергдац вай яхаш а къаӀидата чура ара а ваьнна даь къияс ма дий, жадидо даьр. وعبر في شرح المهذب بالدبر, аьлар. وقال, аьлар цо, المراد به, цо ловш дар ملتقى المنفذ да. Из дӀа наджас Ӏоарадоалаш йола моттиг, из дӀахьокхалуш йола моттиг. أما ما وراء ذلك من باطن أليتيه, дӀахо йолаш йола из моттиг-м, فلا ينقض بلا خلاف, цигача-м дохаш дац хьона, цунгахьа-м хилаф яц хьона, валлахӀи. انتهى, чакхъяьлар новкъостий къамаьл. ولام حلقة яхача латташ дола лам дий ساكنة, сакина да хьона. لا فرج بهيمة, хӀана аьлча, آدمي аьнначул тӀехьагӀа хьайбай Ӏовратах кхийтача дохац. لا ينقض مسه في الجديد. ХӀана? إذ لا حرمة لها في ذلك, цхьаккха цун هتك الحرمة яхаш дола хаттар укхаза дац. والقديم, йоах, وحكاه جمع جديدا, цхьан Ӏаламнаха-м йоах, ШафиӀийчо жадидагахьа аьннадар из, йоах. أنه ينقض, дох, йоах, كفرج الآدمي, Адам тӀехьенах сага кхийтача санна. ХӀана? Хьадисагахьа Ӏодийца фарж цаӀ да, фарж мел оалачунна дӀатӀахьоргда вай из. ВалРафиӀийчо في الشرح الكبير чу حكى الخلاف, хилаф йийцай цо في قبلها. Хьалхашкара Ӏовратах кхийтача дохий яхаш я из хьайбашкахьа йола хилаф, аьннад цо. وقطع في دبرها بعدم النقض. ТӀехьашкара Ӏовратах-м валлахӀи хилаф яц хьайбашта юкъе, аьннад цо. وتعقبه في الروضة, Нававийчо иӀтираз дилла цун Равзата чу. Цо йоах, я, بأن الأصحاب, уж хьалха дӀабаха боккхий моллаш, أطلقوا الخلاف, цар из хилаф мутлакъ хьалехь да аьннадар, йийкъа яцар цар из хьалхашкара, тӀехьашкара яхаш. في فرج البهيمة فلم يخصوا به القبل, цар аьннадацар. ТӀаккха мутлакъ хьалехь дӀаяхьача хилаф юкъара хул тӀаккха, йоах. ولا ينقض فرج الميت. Веннача сага Ӏовратах кулг кхеташ ламаз дохац. والصغير, хӀай? А, то есть дох, то есть, وينقض. فرج الميت, веннача сага Ӏоврато ламаз дохаду. والصغير, зӀамигача бера Ӏоврато ламаз дохаду. ومحل الجب, из дӀахоадаьча метташка, Дала лорадолда вай, кхеташ дохаду. والذكر الأشل, из йокъаенна уллаш йолча алатах кхеташ дохаду. وباليد الشلاء, докъадаь кулг кхеташ дохаду. Йокъаеннача тапча, да? ХӀа, йокъаеннача тапча кхеташ дох. ХӀа, докъадаь. في الأصح. ХӀана аьлча, لأن محل الجب, из дӀахоадаь моттиг في معنى الذكر маӀанга да-кх. ХӀана, لأنه أصله, цун бух ба из, лард я из цун. ЦаӀ, ولشمول الاسم في غيره مما ذكر, а вокхарех из Ӏоврата цӀи дӀакхоач, тӀаккха хьадиса чудоагӀаш хул из. والثاني لا تنقض المذكورات. Цу Ӏодийцача хӀамаш ламаз карардаккхац. ХӀана? لانتفاء الذكر في محل الجب. Из дӀахоадеш метте закар ямачи яц. ولانتفاء مظنة الشهوة في غيره. Вокхаргахьа хӀама, из шахӀват хьоадар яхаш бола дегабуам барий цигахьа, укхазахьа из дегабуам бе вӀалла моттиг яц, е шанс яц. Йоах. Вот из маӀан даьккхад цо. ТӀаккха далил чӀоагӀа долаш да, вач оал-кх мукъабил азахьа, да, действительно, далил чӀоагӀа да укхун. ولا ينقض, ламаз карардалац. Фактически, йоацаш йолча хӀамах кулг кхийтача ламаз мишта тохаду, да? Цо йоах, из яьнна моттиг я из. ولا ينقض رأس الأصابع, пӀелгий бовхьамаш кхийтача дохац. وما بينهما, царна юкъера моттиг кхийтача дохац. وحرفها, пӀелгий йист кхийтача дохац. وحرف الكف, тӀоара йист кхийтача дохац. ХӀана? لخروجها عن سمط الكف. ТӀоара юкъ аьлча, дӀаарадоал, тӀоара юкъ аьлча, иштта Ӏоваьшка хьатӀадича, цу юкъе ювцаш йолча моттиге, кӀеззига Ӏоваьшка тӀадича. وقيل, йоах, تنقض, дохаду. ХӀана? لأنها من جنس بشرة باطن الكف. ЦӀог цхьатарра дар цар, йоах, кӀалхарваьр санна. Вот ер диъ хӀама да ламаз карардоахаш дола хӀамаш. ТӀаккха карадаьлча тӀаккха. ويحرم, хьарам да, بالحدث, ламаз карардаларца, الصلاة, ламаз дар хьарам да. إجماعا, уммата барт тайнаб, ламаз дар хьарам долга. Парз ламаз, суннат ламаз, тӀаваф. وفي الصحيحين, Бухари, Муслима дийца хьадис доагӀа, хьадисо: لا يقبل الله, Дала къоабалдергдац, صلاة أحدكم إذا أحدث, шух цхьанне ламаз карадаьнначул тӀехьагӀа цо деш дола ламаз, حتى يتوضأ, цкъа ламаз ийца цо хьа ца дой. ТӀаккха Дала къоабалдергдац аьнначул тӀехьагӀа, أي قبول صحة, цо даь ламаз Дала лоархӀаш дац. ХӀа, قبول صحة хул хьа тӀаккха. ТӀаккха лоархӀаш дац аьнначул тӀехьагӀа, хьарам да хьона яха маӀан хьадаьлар хьа тӀаккха. ХӀа, значит, хьарам да хьона ламаз де. Далил хьадис да вай. ИжмаӀ хьалха оттадаьд укхо. ХӀана? ИжмаӀ долча метте цул хьалхадоаккхаш цхьаккха далил дац. ИжмаӀ субут къатӀий да, далалат къатӀий да. Е хьадис мансух доацилга хов хьона, кхыча маӀан ӀотӀакхихьа доацилга хов хьона. Укх хьадисо хьалуш дола маӀан хьарам да яхилга да хьона аьнна ижмаӀ да хьа из тӀаккха. ومنها, ламаз аьлча вай чудоагӀа тӀаккха صلاة الجنازة, дакъа ламаз чудоагӀа. وفي معناها, ламаза маӀанга да سجدة التلاوة, Къуръан дешара вай деш дола саждат. والطواف. ТӀаккха вот سجدة الشكر хургда. ХӀана аьлча, خطبة الجمعة тӀехьа, سجدة الشكر тӀехьа. Значит, ахькамаш цхьатарра дар хьа акхар. والطواف, тӀаваф дар хьарам да. Далил. قال, пайхамаро йоах, صلى الله عليه وآله وسلم: الطواف, тӀаваф дар, بمنزلة الصلاة, ламаз мара да хьона ахькамашкахь. إلا, хӀаьта а, أن الله, Дала, قد أحل فيه النطق, къамаьл дувца могадаьд. فمن نطق, ше къамаьл дувцачо, فلا ينطق إلا بخير, дика хӀама мара ма оалийла цо тӀаваф деча хана, ламаз деш волаш санна ва хьо. رواه الحاكم. Аз апрела бат дӀахьокх, яхьа, дувца йиш йолаш дац. Дац де. Мел бувц, шоллагӀа бола никъ барий? Бар. Шийна дийша йиш хургдий, дийша? Любое время. Цудухьа мукъабилу сахьихь болаш бола никъ бий, цунгара дӀа мел иккхар хаьдда лелабе йиш я, а мукъабилу сахьихь иногда фасид хул. Вот из фасид бий, беций хьажа-хьажа, фасид ца хуле, цунца Ӏамал е йиш я. Иштта аьннад Ибн Хьаджара Фатавал Кубра чу. Ну, жоп дала йиш яц хьакхача сага иршадан мара. А иршад дийшача сага деша вагӀача мутаӀаллима мара делац. رواه الحاكم وقال صحيح على شرط مسلم аьннад цо. Имам Муслима къамаьл хьаийца болаш бола къонахашкара хьаийца къамаьл да-кх ер яхилга да из. وحمل المصحف, Къуръан дӀадахьар хьарам да, ومس ورقه, Къуръана листоках кулг дӀатохар хьарам да. ХӀана? قال تعالى, Дала йоах: لا يمسه, цох дӀахьокха ма лойла, إلا المطهرون, ламаз кара долаш вола саг мара. Аьнна, замир Къуръанга йодаш я, мутаххар яхар мутатаххир маӀанга да, латташ йола жумлат хабар, лафз хабар еттале маӀан нахӀи да. Аьнна, иштта маӀан даьд. هو خبر да лафзан. بمعنى النهي, маӀан нахӀи да. ХӀана аьлча لا يمسه аьлча لا ينصر яха вазн ма ярий, لا ينصر нафи долаш хабар ма дарий, а لا ينصر нахӀи дар вай. Я لا ينصر маӀанга да хьона ер ала воаллар. А والحمل, дӀахьокхавала йиш ца хилча, дӀадахьа хӀета-вета йиш хилац хьа тӀаккха, أبلغ من المس да. А والمطهر яхаш дола дош Къуръан чу латташ да, بمعنى المتطهر маӀанга да. Закарове «Шархь ал-МухӀаззаб» чу аьннад Нававечо, иштта да хьона. Специально бе разница, мутӀаххӀар, мутатӀаххӀир аьлча. Да, мутатӀаххӀир аьлча, укх метташка мутӀаххӀирун аьлча, цӀендаь. Дала цӀендаь долаш дола хӀама яха маӀан ма доалларий. Или Дала цӀенваь саг хулийла из, кхы хӀама хуларий. А мутатӀаххӀир аьлча шарӀо вувцачох ламаз ийца саг яха маӀан доаллар. МутӀаххӀир аьлча ламаз ийца саг яха маӀан доаллар. Цудухьа шоллагӀчар мишта аьннад? Цига дувцар Къуръан дац, Лавхьул-Махьфуз да аьннад цар. Жумлат хабарийят я. لا يمسه, цу Лавхьул-Махьфузах дӀахьокхалуш дац, إلا المطهرون, Дала цӀендаь малейкаш мара. Цудухьа Къуръанах дӀа ма хьокхале, Дала ма аьннадац, йоах цар. وكذا جلده, йоах. Значит, беттагаргех хьокхавала йиш яц. على الصحيح. ХӀана? لأنه كالجزء منه, Къуръан цхьа жуз санна хьа беттагаргаш, Къуръан тӀа мел йоаккхаш. والثاني, сани из йоах, لا يحرم مسه, беттагаргех хьокхавалар хьарам дац. ХӀана? لأنه وعاء له, из лорадеш йола хӀама мара яц из, ككيسه, из Ӏочудехкаш дола тӀормий санна мара хилац из, йоах. Сахьихь аьлча, из хилаф чӀоагӀа яц цун, ай, тӀа? Хилаф чӀоагӀа яцар, иногда фасид хилар даже. Фасид долчунца уже нафс Ӏамал тӀехьа е йиш хилацар. Асахь аьлча? Асахь аьлча хилаф чӀоагӀа яр. Хьан хилаф чӀоагӀа? لقوة مدركه, яӀни далил чӀоагӀа да цар. وخريطة, тӀормех кулг тоха йиш яц, وصندوق, цхьан яьшках, тӀоргацах тоха йиш яц, فيهما مصحف, Къуръан цу чу уллаш хана. وما كتب لدرس قرآن, Къуръан деша аьнна Ӏояздаь долаш дола илгех тоха йиш яц. كلوح, масала, илг. في الأصح. ХӀана? لشبه الأولين, хьалхара шиъ тара да харитӀати сундукъи яхар. المعدين للمصحف, Къуръан чудехка аьнна кийчдаь да-кх уж, тара да из بالجلد, беттагаргашта. ХӀа. Телефонаш гӀолла ламаз кара доацаш шу дикка. Ламаз кара доацаш вообще телефон еса йиш йолаш ма йий. Ну, телефона тӀа кулг Ӏотоха йиш я, мусхьафа хьукам оттаде яха вопрос да-кх из. Азхаро оттадац йоах. Оттаде аьннараш ба. ХӀана аьлча цу чура дар цар мишта йоах, из Ӏояздаь латташ дола йоазув дац, просто кизгача хьона хьахьокхаш долаш дола хӀама санна хул хьа из. Кизгача мусхьаф дӀатӀахьекхар Ӏа, Къуръан хьатӀахьокх хьона. Вот цу тӀа кизга кулг дӀатоха йиш я хьа, Къуръан хьатӀаэтта латташехь цу тӀа, из хьукам хул хьа, цун мусхьаф аргдац вай цох. Ай, хьа ма оттий цу тӀа, Ӏа ма ухий цу тӀа, аргда вай мусхьаф йоах, цу пӀелг Ӏотехаш мишта луш да из йоах, тӀаккха цхьаькха назмаш хьа ма оттарий Ӏа сразу. Вот из оагӀув я-кх цига. Цар цул тӀехьагӀа уж кхы дехке баьнна юкъара даьккха да. والثالث, кхоалагӀдар بالمصحفات тара да йоах. Илг уже мусхьаф да. والثاني из йоах, لا يحرم مسها, царех дӀахьокхавалар хьарам дац йоах. ХӀана? لأن الأولين, из хьалхара шиъ, كالوعاء للمصحف, из мусхьаф чу йоаллаш бола тӀормий санна хӀама мара мичад из, дац, лораеш йола хӀама мара мичай из. А лораеш йола хӀама мусхьаф мичад, а мусхьафах ма хьокхале мара мича аьннадар Дала, йоах цо. والثالث ليس في معناه, е цун маӀанга дац йоах. وحمل الثالث, кхоалагӀдар дӀаяхьар, كمسه, дӀахьокхалар санна да илг, Къуръан тӀа яздаь. ومس الأولين, из хьалхара шиъ тӀормий, яьшки, وحملها, дӀадахьар, ولا مصحف فيهما, цу чу Къуръан чудоацача хана-м, جائز, мегаш да. Къуръан чу уллача хана мара дац вай дувцар йоах. والأصح, ражихь долаш дола жоп, حل حمله في أمتعة, портвалца тӀормеш дахьа йиш я хьа. Къуръани цхьаькха хӀамеи улл-кх хьа тӀормеш, тӀаккха дахьа йиш я. Сенна? تبعا لها, Къуръан ийца водаш вац хьо, хӀамаш ийца вода хьо, царна тӀехьа отт хьо из. وفي تفسير, тафсир долаш хана дахьа йиш я, Къуръана юкъе тафсир дукхагӀа долаш хана. ودنانير, ахча тӀа тӀаяздаьча хана дахьа йиш я. ХӀа, Къуръан тӀаяздаьд, كالأحدية яхаш дола динараш. قل هو الله أحد полностью тӀаяздаь динараш даьхант хьа. Цу тӀа латташ да хьа полностью قل هو الله, сурат латташ да хьа полностью. Но как Къуръан аьнна яздаь дац из, ахча да из, дахьа йиш я хьа йоах цар. لأنهما المقصودان, укх метташка ловш дар ахчеи тафсири да, دونه Къуръан дац. А Къуръанах хьокхалуш валац хьо, хьанех тафсирах хьокхалуш вал хьо, ахчах хьокхалуш вал хьо йоах. والثاني يحرم да йоах хьарам. ХӀана? لإخلاله بالتعظيم, Къуръана дозал дохаду Ӏа цу метташка. Цо из ахча аьнна даь дале, латт цу тӀа Къуръан йоах цо. ولو كان القرآن أكثر, а Къуръан дукхагӀа хуле тӀаккха, من التفسير, حرم قطعا, тӀаккха-м хьарам да, قطعا да из عند بعضهم, цхьаболчар йоах. وصوبه في الروضة, Нававечо йоах, из хьарам да яхар, قطعا да яхар а ражихь да хьона. Фактически хилаф яц цунгахьа ала воалл из. Из тафсир дукхагӀа хуле мара яц вай хилаф. Къуръан дукха хуле-м хилаф яц, хьарам да. والمس في الأخيرين كالحمل хул вай тӀаккха. ТӀаккха иштта хьа, Къуръан да цхьан пенан тӀа яздаьд, маьждиге пенан тӀа яздаьд. Дирасатан яздаь дац хьа из. Цох Ӏа кулг техача хьарам хӀама даь вац хьо тӀаккха. Къуръан долаш харцбе йиш я хьа из пен. Торта тӀа яздаьд хьа пирог, кулг дохийча дӀаяа йиш я хьа пирог. ХӀана Къуръан дац Ӏа цу моттиге яздаьр, цу тӀехьашка аьннадар цо, деша аьнна Къуръан яздаь долаш дола хӀама. Аьнна белгалдаьккхадар цо из: وما كتب لدرس قرآن аьнна. Кахка Къуръан аьнна, деша аьнна Ӏояздаьр. لا قلب ورقه بعود, линейка царна листокашка кӀалтӀаьха мегаргья, саьргеца кӀалтӀаьха мегаргья. ХӀана аьлча, فإنه, из мегаргьяц, то есть, из мегаргьяц, فإنه لا يحل في الأصح, укхун юкъара даьккхад из. ДӀадахьа мег, но листокашка кӀалтӀаьха мегац. ХӀана? لأنه في معنى الحمل, хьабе делла лад яха маӀан хул цун. لانتقال الورق بفعل القالب من جانب إلى آخر. ХӀана аьлча, укхун белхаца, укхазахьара цига хьакӀалтӀайоал, как будто Къуръан ийца-ийца дӀаводаш санна хул хьо тӀаккха. والأصح, ражихь долаш дола жоп: أن الصبي, бер, المحدث, ламаз кара доацаш дола, لا يمنع, ай, сакхетарг хинна долаш дола бер яхар да из, балигъ хиллалца яха маӀан да цун, 7 шу даьнна дале, 10 шу даьнна дале, балигъ хиллалца ламаз кара дацар аьнна, Къуръанах дӀахьокхавала йиш яц хьа яхаш запрет оттаергьяц вай цунна. Цхьа моттиг хаттар мегаргдий? Мегаргда. لا قلب яхар, Ӏодеша цига хьалбиц. لا قلب ورقه بعود аьнна. То есть карандаш, цхьан листок, ламаз кара. Джарда деш дар вай. Карандаш, ручка, линейка, моллагӀа кхы хӀаманца. Ламаз кара доацаш кӀалтӀаьха йиш яц йоах. Ламаз кара доацаш йиш яц, 30 метр бӀаь гӀуркх хьаз бале. ЗӀамига. ЗӀамига ца тӀа йиш яц. ХӀана аьлча, ийца-ийца дӀаводаш санна ва хьо, йоах цо. Фу деттарг из мегаргья? Фу деттарг из мегаргья? من مس المصحف واللوح وحملهما. ХӀана? لحاجة تعلمه منهما. Цу шинне тӀара из Ӏомаде дезаш ва. ومشقة استمراره على الطهارة. Постоянно цунга ламаз кара леладайта хала да вӀаштӀехьадала цхьацца моттиге. Цудухьа цун ламаз кара дацар аьнна, цунна кхы наказанеш тела езаш вац, хьо Къуръан Ӏомадайта мара, яха маӀан да цун. والثاني, из йоах, нет йоах. على الولي والمعلم منعه من ذلك. Бокъо яц цар, йоах. ХӀанз укхаза хьатӀавера хьо, Мухьаммад Аслан. قلت, аз йоах, йоах Нававийс. الأصح, ражихь дар да, йоах, РафиӀис аьннар дац хьона, йоах, аз яхар да хьона. حل قلب ورقه بعود. Линейкаца кӀалтӀаьха йиш я хьона листокаш. Йоккхийца дешаш валаш хинна ламаз кара дац аьнна. وبه قطع العراقيون. Ӏиракъе мел болаш бола ШафиӀий мазхӀаба Ӏаламнаха хеттай аьнна моттиг яйсар из. والله أعلم. Къалюбийчо йоах, фактически المذهب ала дезаш вар ер. الأصح ца оалаш. ХӀана аьлча аз, Ӏаламнаха башха баьнна тӀарикъашка башха веш, Ӏиракъий тӀарикъ бий хьа ба, къатӀий болаш бола тӀарикъ бер Ӏиракъий ба, والمذهب ала дезаш вар из йоах. قلت المذهب حل قلب ورقه ала дезаш вар. لأنه ليس بحمل дац, дац, ولا في معناه дац. Значит, мас хьарам ма дарий, аят хьадоагӀандаь. Хьамл хьарам ма дарий, мас маӀан доландаь. А ер хьамл мичад ер? Дац. Значит, мас маӀан дац ер. Е хьамл маӀан дац ер. Значит, цхьаккха укхунна нахьи даь дац. ولو لف كمه على يده. Пхьеш тӀа хьунга хьатӀахьорчадаь, وقلب به, цунца хьакӀалтӀайоаккхе, тӀаккха-м حرم, хьарам да قطعا, хетта. ХӀана аьлча хьо ва ер хьакӀалтӀайоаккхар. وقيل, йоах, فيه وجهان, цунгахь ши ваджхӀ ба, боаццаш яхар да из. ومن تيقن طهرا, ламаз ше ийцарг хадда дагадоагӀа. أو حدثا, ламаз кара даьнна дагадоагӀа. وشك, шек ваьннав из, في ضده, цул тӀехьагӀа хинначоа. هل طرأ عليه, де ламаз ийцачул тӀехьагӀа карадаьлар хьох са, е ламаз карадаьнначул тӀехьагӀа ийцадар хьох аз? Яъни, ши моттиге шаккхе болх-м ше хьабаьрг ховш ба. Малх хьалкхийттача хана ши болх дагабоагӀа. Цхьаннегахь якъин да цунна, цхьаннегахь шеко я цунна, иштта деций? Шиннегахь якъин да укхун. Ше ламаз эцаш ваьгӀа ха точно дагайоагӀа укхун. Ше ламаз карадоаккхаш ваьгӀа ха точно дагайоагӀа укхун. Цул шек ваьлар из, аьлар, хьалха малагӀа дар дар аз шийна ва. Оцу тӀаккха шеко цунгахь я, шаккхе хадда дагадоагӀаш ва. هل طرأ عليه. Хьай? Или أو яхар تيقن оттадаьд вай яха яхац. Нийса яха. من تيقن طهرا وشك في ضده. ХӀа. من تيقن حدثا وشك في ضده. ТӀаккха тӀехьа Ӏодоахар пайдана хилацар вай, аз яхача тайпара хилча. عمل بيقينه. Цу якъини дохадац цу шеко. Дохадац. ХӀа. Ламаз ийцар дагадоагӀа, Дала карара даьккхар хьо, укхо Дала дукха ма йоахий еррига хьо яха, даьккханзар хьо, шоай Ӏооттадеш хана. Даьккха дац хьона, йоах цо. ХӀана? استصحابا لليقين. Килджи дахар утар дукха уж халлан би. Якъин дӀахоаддац цо. ХӀана аьлча ламаз ийца вар ер вар. Значит, шек ваьлар ер ваьлар, шеко хьаэцац вай. والأصل далил في ذلك ер да, حديث مسلم, استصحاب اليقين дергда вай яхар ер да. إذا وجد أحدكم في بطنه شيئا. КӀезига чай Ӏахача момент нийсъеннай. فأشكل عليه, шек ваьлар, أخرج منه شيء أم لا, хӀама арадаьлар укхаза, даьланзар укхаза. فلا يخرجن من المسجد, маьждигера ламаз эца аравала везац цунна, حتى يسمع صوتا, оаз хьа ца хозе, أو يجد ريحا, е хьаж хьа ца кхете. والمراد, укханах ловш дар фуд, بالشك, шеконах яхачо ловш дар التردد да-кх. التردد باستواء أو رجحان, бе яц хьа 50 на 50 яле, 99,9 яле. Тараддуд хул хьа цох. Якъин 100 дар вай, якъин мел доацар тараддуд дир вай. كما قاله في الدقائق, иштта аьннад Нававийс. Цудухьа فمن ظن الضد, тхьовра Ӏодийцачун бӀаьстамгахьа долаш дола хӀама хилча санна хийтар цунна. لا يعمل بظنه, цо яхар хьаэцац укхо. ХӀана? لأن ظن استصحاب اليقين أقوى منه. Фактически укхаза вӀашкаэттар-м якъини занни дац, ши зан да укхаза вӀашкаэттар. Тхьовра ламаз ийца хаьтта дагадоагӀар, укх метташка ламаз карадаьларий хьона шек ваьлар, тӀаккха е дагадоагӀаш дола хьукам дӀахо хьадахьа яхаш йола зан чӀоагӀа я укх заннал, йоах цо. Из оагӀув я цига. وقال الرافعي, цо йоах: يعمل بظن الطهر بعد تيقن الحدث, йоах. Укхаза моттиг мишта йоах, ламаз карадаьнна хаьтта дагадоагӀа, цул тӀехьагӀа ламаз ийцад яхаш йола зан я-кх, 90% ламаз ийцад санна хет, ийцад Ӏа, йоах цо. Ийцадац, йоах Нававийс. Из да ражихь. قال في الكفاية, йоах Ибн РифӀата: ولم أر لذلك لغيره, укхо мара цхьаккха нийса оалар сона дайнадац. РафиӀийчо. РафиӀийчо мара, е хьалха тӀехьа, йоах цо, бакъда аьнна, е харц да аьнна. وأسقطه من الروضة, цудухьа Нававийчо Равзаташка как будто цхьаккха цо ца аьлар санна, дӀаваха ваьнна да из. وأسقطه في الروضة. ТӀаккха цо аьнна ма дайнадац яхар, цо аьннача да из яхар дийцад. Дац дер. Кхычо аьннадац, йоах, санна аьннад, фу ала воаллар, не знаю точно. Яхаш да из. Цудухьа харцахьа аьннад цо из яхар ма дийцад из фактически. Ца ала бохкаш. ХӀа, Далла цо мара кхы хьоадар сона дан дайзар хьона. Янкъ яхар воккха саг ва. ХӀа. ХӀанз ер да шоллагӀдар. فلو تيقنهما, шаккхе дагадоагӀа. Тхьовра дийцад, ламаз ийца дагадоагӀа, ламаз карадаьккха дагадоагӀа. الطهر والحدث بأن وجدا منه بعد طلوع الشمس مثلا. Шаккхе процесс хиннай. وجهل السابق منها, малагӀдар дар аз хьалхагӀдар дагадоагӀац. ТӀаккха فالضد ما قبلهما يأخذ به. Шиннера хьалха хиннар шийна малагӀдар дагадоагӀаш хуле, цун бӀаьстамгахьа дар хьаэца деза цо, йоах. Масала, ламаз малх хьалкхийчул тӀехьагӀа ший ламаз карадаьккха а дагадоагӀа, ламаз карахинна дагадоагӀа. Но ши процесс укхо яллехьа ламаз карадацар укхун. Значит, хӀанз карадаь хьа, йоах. Аллах. Ши процесс укхо яллехьа карадар хьа ламаз, йоах, значит, хӀанз карадац хьа. Карадац, наоборот. فإن كان قبلهما محدثا, ламаз карадоацаш хинна вале из цу шиннел хьалхагӀа, فهو الآن متطهر, хӀанз ламаз карада цун. Сенна оттадаьд ер иштта? Оттадаьд, لأنه, из саг, تيقن الطهارة, хаьдда ший ламаз карадаларга тийша ва. وشك في تأخر الحدث عنه, цул тӀехьагӀа карадаьларий са хьох са аьнна шек ваьннав. والأصل, ражихь дар, укх метташка الأصل الراجح маӀан да, عدم تأخره, даьннадац хьа из кара. Дика да, وإن كان قبلهما متطهرا, ламаз карадолаш хиннав, فهو الآن محدث, хӀанз карадац. ХӀана? لأنه تيقن الحدث, ламаз карадаьккхарга хаьдда хов цунна ше кара хинначул тӀехьагӀа. وشك في تأخر الطهارة عنه, цул тӀехьагӀа ше ийцарий хьо аьнна шек ваьннав. والأصل عدم تأخرها, ийцадац Ӏа цул тӀехьагӀа. Ер мича хана да? Ер да: إن كان يعتاد تجديد الطهارة, ламаз кердадоахаш Ӏадат хинначоа. А ламаз кердадоахаш Ӏадат долаш вац хьо. Малх хьалкхийчул тӀехьагӀа хьай ламаз карадаьнна, Ӏайха ламаз ийса дагадоагӀа хьона. Цул хьалха хьай ламаз кара хинна дагадоагӀа хьона, хӀанз а ламаз карадаь хьа тӀаккха. ХӀана ламаз карадолча хана карадаьккха ийцад Ӏа. Из вайна доагӀаш да, кердадоахаш боацача. Из вайна доагӀаш да. فإن لم يعتد تجديدها, из кердадоахаш веце-м, فالظاهر, ражихь дар, تأخرها عن الحدث, из тӀахӀарат хьадасал тӀехьа хиннад, значит, فيكون الآن متطهرا, хӀанз ламаз карадоах. Ер из деррига хьал дагадоагӀачоа дар цул хьалха хиннар. فإن لم يعلم ما قبلهما, дагадагӀац цу шинне хьалха хиннар, لزمه الوضوء, тӀаккха-м ламаз эца деза цунна. ХӀана? لتعارض الاحتمالين من غير مرجح. Шаккхе ихьтимал цхьатарра духьал эттай, цаӀ толае цхьаккха далил дац. ТӀаккха إذا تعارضا تساقطا яхача къаӀидера шаккхе хиннадац. والوجه الثاني, шоллагӀа ваджхӀ, асахь бар ер-м барий, шоллагӀа ваджхӀ ба-кх вай. لا ينظر إلى ما قبلهما, хьалха фу хиннад, тӀехьа фу хиннад хьежаргвац из, йоах. ويلزم الوضوء, ламаз эца деза укхунна بكل حال, хӀана? احتياطا. Ихьтият, толашагӀа дар, лоравалар да. А укх метташка ихьтият важиб да, йоах цо. Просто долаш да ихьтият дац ер, мандуб долаш да ихьтият дац ер, важиб долаш да ихьтият да. قال في الروضة, чу йоах Нававийс: وهو الصحيح, ер ражихьагӀа да, ер муӀтамад да, عند جماعة من محققي أصحابنا, вай дӀабаха болаш бола, боккхий болаш бола асхьабаш бий, дуккхане цар ер муӀтамад да аьннад хьона, йоах. والله أعلى وأعلم.